May poros kaya kayo, kanakong kayago makapampangan. Ngayon may ngalabasan na yaldo at tinta naman pong dita ka ikita mapilan na Tegalugan la. Kanakula rin balo nung makalanlo laki kayo. Anti mo itang sinabi na kaya tangal to itang kaibigan na. Iya po kaibigan takaluguran niya. Kaya patating kaya pang itang bang na. Ang warya ata ito itang atin tamo bang. Pero yung para ka na ako yung isto na atin tamo waring kailangan makanya niya. Itang minsan na Tegalugan niya po yung minsan. Dapat yung gamitan tamo itang misan. Pasensya na kami medyo mangukuko. Itang sadya ana. Iya po sadya ita sadya. Dati yung dapat tamong gamitan. Itang almusal. May katapilan minay binanyang kore ini. Yung istuna po nito itang amusal. Itang metong pangikit mi itang kala ana. Itang kala bala mo keng panintindi ko iba tsa kaya nga manong akala ning Tagalog. Kaya katamo mas buri keng gamitan tang balakusa. Aro o ini pa. Bayabas sana. Eya po bayabas ita. Biyabas siya. Bala mo na yung sasabihan direng alway tang kawayan na. Yung kawayan Tagalog ya. Yung keng kapampangan po tang yagkastaya. Adyang itala papakit detang trung biyabas. Medyo masya siya termino biyabas. Po itang ulit ana. Tang ulit bala mo mas masanting itang pasibayo. Halimbawa mo itang atak mangke ulit ana. Tagalog itang atak mangke ulit Itang ulit yung Tagalog na ka rin. Yung para ka na gamitan ko atak mangkeng pasibayo. Masanting pakiramdaman Then iba naman kang kamay. Itang miniwas sana. Bala mo iba siya naman kaya tang Tagalog manong umiwas. Kang mic, kang kamay, mas buri nang gagamitan tang lilisya o mengilag. Lilisya ka keng nanuman o mangilag ka may gagamitan tang mimiwas o miniwas. Ang po itang kung may gagamitan tang kung para kang kamay, buri na itang nung. Yung example na nito, di ba itang ken Tagalog na kung wari pero buri na yung mic tang nung wari. O ito mo po, nung buri yung akin detang alawaming video gagawang kong Ray. Itang kang ko Ray, Tegalugan niya. Itang kanako kapampangan 101 na. Mga pampangan tapo, tabong pikakarining metong tang kapampangan. Ito ruta lang mga pampangan ding anak tamo. Patseki chong managalog kay balik, sapit wan yung makanyan. Dakal po salamat. Eko po sana sasaw manalbe karang video.